Ena kufunsa kuti nchifukwa chani ndikamapanga zinthu download mwina ngati pa Chrome pacha ndiye kuti ikumachulusa zima ads zambirimbiri. Ndi ena amakhala kufunsa kuti ndingathane nazo bwanji, osati ma ads aja okuti mwangoyasa data mwangobwera osanasegula application, komano awawo kuti mwakaya kumaniza ku Chrome chifukwa kuti mwina mfuna mpange download china yake kapena muli pa website ina yake. Ndi ma ads amene achawo amayika ndi ayinake ama website chifukwa kuti amakhala kuti apanga monetize ma website awo ndi cholinga chokuti azipezapo phindu. Ndiye amene aja asatheka akuachotsa, komano omagwisa ntchito ma browser amene amachepesa ma ads osachulukira amene amachulukira muja. Ndi ma application amene mutagwisa ntchitowa ndi kuti number 1 mutakuyuza Brave browser, kuli Opera, kuli Samsung internet browser, kuli Kiwi browser, DuckDuckGo, komanso kuli Firefox. Ndi ma application ndi kuti alipo ambirimbiri, komano aona ngutchulapo chepa. Komano ma browser amene amakhala ndi ads blocker amene amapanga block ma ads alipo ambirimbiri. Ndi kuti mutangosankha application aliyese kapena browser aliyese amene amapanga block ma ads. Ndiye zimenezo zimene nangobwera kuti tiphunzitsane mu video imeneyi. Ndiye tiye tilanso ku video yotsatira. Sinapange follow, tiye tipange follow.